सर्वेभ्यो नमस्काराः। अद्य सिद्धान्तकौमुद्याः अजन्तस्त्रीलिङ्गप्रकरणे 12 अन्तिमश्च भागः तथा च अजन्तनपुंसकलिङ्गप्रकरणस्य आरम्भः। जून् मासस्य 1 दिनाङ्कः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते। उकारान्ताः स्त्रीलिङ्गाः समाप्ताः। इदानीं ऋकारान्ताः स्त्रीलिङ्गाः सन्ति। वस्तुतः ऋकारान्ताः स्त्रीलिङ्गाः अधिकतया न दृश्यन्ते. We do not see many of ऋकारन्त स्त्रीलिङ्गास् because for all ऋकारान्तास् there is a sutra called ऋन्नेभ्यो ङीप्. पूर्वमेव अधीतं स्त्रीप्रत्ययविधायकं ङीप् विधायकं सूत्रं ऋन्नेभ्यो ङीप् इति. तेन ऋदन्तेभ्यः ऋकारान्तेभ्यः नकारान्तेभ्यश्च ङीप् प्रत्ययः भवति। ङीप् प्रत्ययः यथा क्रोष्ट्र इत्यस्य ङीप् कृतः ङीप् कृते क्रोष्ट्र इको एणचि एणादेशे क्रोष्ट्रि इति ईकारान्तः सम्पद्यते। एवमेव ये शब्दाः पुल्लिङ्गे ऋकारान्तत्वेन दृश्यन्ते कृदन्ताः धातृ शब्दः ते सर्वे स्त्रीलिङ्गे ईकारान्ताः भवन्ति। धात्री कर्त्री हर्त्री भर्त्री इत्यादि ईकारान्ताश्च गौरी शब्दवद्रूपाणि भवन्ति। अतः ऋकारान्ताः स्त्रीलिङ्गाः कथमिति चेत् केचन शब्दाः सन्ति येषां ङीप् निषिद्धः. There are certain words for which there is no ङीप्. So only when ङीप् has been prevented can we hear the ऋकारान्tatva in स्त्रीलिङ्ग. Otherwise it would be converted to an ईकारन्त. So अर्थमुच्यते न षट् स्वस्रादिभ्यः इति सूत्रम्। तथैव अजाद्यतष्टाप् इति सूत्रात् टाप् इति अनुवर्तते। ऋन्नेभ्यो ङीप् Hello. Can you hear me now? I think, yeah, we can hear you. As soon Hello. as you said Padadvayam, we can hear you now, Swamiji. Okay. न षट् स्वस्रादिभ्यः अजाद्यतष्टाप् इति सूत्रात् टाप् इत्यनुवर्तते। ऋन्नेभ्यो ङीप् इत्यतः ङीप् इत्यपि अनुवर्तते। टाप् ङीप् इति भावति स्त्री प्रत्ययः. They are come under the adhikara for स्त्रियाम्. अकारान्तेभ्यः टाप् भवति। ऋदन्तेभ्यः नकारान्तेभ्यः ङीप् अन्येभ्यः बहुभ्यः सूत्रेभ्यः ङीप् विधीयते। इदानीं न षट् स्वस्रादिभ्यः षट् सम्यकेभ्यः स्वस्रादिभ्यश्च ङीप् टापो न स्तः। षट् इति संज्ञा विद्यते वैयाकरणानां संज्ञा श्नान्ता षट् डपि च इत्यादिना। सो षट् संज्ञा येषाम् अस्ति तेभ्यः शब्देभ्यः स्वस्रादिगणे ये शब्दाः सन्ति तेभ्यश्च ङीप् टापो न भवतः। ङीप् अपि न भवति टाप् अपि न भवति। अर्थात् स्त्रीप्रत्ययाः न भवन्ति, ते यथा पूर्वं भवन्ति इत्यर्थः। स्वस्रादिगणे के शब्दाः सन्ति इति कारिका पठ्यते। स्वसा तिस्रश्च पुस्रश्च ननान्दा दुहिता तथा याता मातेति सप्तैते स्वस्रादय उदाहृताः। स्वसा अर्थात् स्वस्र इति
शब्दः यथा पितृशब्दस्य पिता इति भवति तथा स्वसृ इत्यस्य स्वसा भवति स्वसृ तिसृ त्रि शब्दस्य त्रिचतुरोः स्त्रियां तिसृचतसृ इति त्रिचतुर् इत्येतयोः तिसृ चतसृ इति आदेशो सो तिसृ चतसृ ननान्द्र ननान्द्र nananda is husband's sister is called nananda. Okay. Duhitru is daughter, swasru is sister. Okay. So duhitru yatru is a co-sister. That is the if there are two brothers, their wives are called yatas of each other, yatrus of each other. Okay. So matru is mother. So you have सप्तैते स्वस्रादयः उदाहृताः सप्त शब्दाः सन्ति स्वस्रादिगणे स्वसृ तिसृ चतसृ ननान्द्र दुहितृ यातृ मातृ सर्वे ऋकारान्ताः सर्वेभ्यः ङीपि प्राप्ते न षट् स्वस्रादिभ्यः इति ङीप् निषिध्यते so these are the only ऋकारन्त words which you find ऋकारन्त स्त्रीलिङ्गास् means only these all others will be converted into ikarantas by ऋणेभ्यो ङीप्. Now among these you have Tisra and Chatasra which are not dealt with in the Rikaranta Strilinga Prakaranam. Tisra has already been dealt with in Ikarantas because it is three Shabdasya Tisra Adesha. Chatasra Shabdaha Halanta Strilingeshu Chatur Shabdasya Vishaya Bhavati. Anye Svabhavataha Rikarantaha Shabdaha. Tesham ka prakriya chet. So तदेव सर्वे ऋकारान्ताः स्वसृ शब्दस्य सुप्रत्यये किं भवति ऋकारान्तानां का प्रक्रिया स्वसृ धातृ इत्यस्य अथवा पितृ इत्यस्य धातृ इत्यस्य सुप्रत्यये का प्रक्रिया हाँ किं भवति इति चेत् ऋदुशनस्पुरुदंसो नेहसाञ्च इत्यनेन अनङादेशो भवति ऋकारान्तानां सुप्रत्यये परे असम्बुद्धौ सुप्रत्यये परे ऋत् उशनस् अनेहस् नेह उशनस्पुरुदंसस् अनेहस् इत्येतेषाम् अनङ् इति आदेशः भवति स्वसन् स् ङिच इत्यनेन अन्तादेशे स्वसन् स् इति रूपं ततः ये शब्दाः अप्तृन्तृच् इति सूत्रे पठिताः येषाम् उपधादीर्घः भवति अप्तृन्तृच् स्वसृ आदावेव अस्ति स्वसृ शब्दः स्वसृ नप्तृ नेष्टृ क्षत्र तष्टृ क्षत्र होतृ प्रशास्त्ॄणाम् इत्येतेषाम् उपधायाः दीर्घः भवति स्वसान् स् इति उपधादीर्घे हल्याभ्यो दीर्घात् सुतिस्य प्रक्तं हल् इत्यनेन सकारस्य लोपः न लोपः प्रातिपदिकान्तस्य इत्यनेन नकारस्य लोपः सो स्वसा इति प्रथमैकवचने रूपम् अन्यत्र स्वसारौ स्वसारौ इत्यत्र का प्रक्रिया धातारौ इत्यत्र का प्रक्रिया धातारौ इति कथं रूपसिद्धिः Ritu ni sarvanamastano guna followed by aptaran bridge upadadhirga. I saw that. I was just seeing if there were others. Yeah. किं भवति ऋतो ङि सर्वनामस्थानयोः
ङि प्रत्यये परतः सर्वनामस्थाने च परतः ऋकारान्तस्य गुणः भवति। गुणः इत्युक्ते अकारः उरण्ड्रपरः इत्यनेन रेफपरः। स्वसृ औ इति स्थिते गुणे कृते स्वसृ औ इति भवति। इदानीं पुनः अप्तन्तृच् इत्यनेन उपधादीर्घे स्वसारौ स्वसा स्वसारौ स्वसारः इत्यादीना गुणे रूपाणि भवन्ति। माता पितृवत् इत्युच्यते। पितृवत् इत्यनेन कोऽर्थः? धातृशब्दस्य पितृशब्दस्य च कः भेदः? What's the difference between धातृ and पितृ? धातृशब्दस्य पितृशब्दस्य च कः भेदः? We will not get the upada dirgha aptaran prach. सत्यं। धाता धातारौ धातारः, पिता पितरौ पितरः। सर्वत्र ह्रस्वः श्रूयते, पितरौ पितरः पितरम् इत्यत्र। तस्य कारणं भवति अक्तृन्तृच् इति उपधादीर्घस्य अभावः। स्वसृ नप्तृ नेष्टृ त्वष्टृ क्षतृ होतृ पोतृ प्रशास्त्र इत्यादि ये अक्तृन्तृच् सूत्रे पठिताः तेषां शब्दानामेव उपधादीर्घः भवति। पितृशब्दस्य उपधादीर्घः नास्ति। एवमेव मातृशब्दस्यापि नास्ति। मातृशब्दोऽपि तस्मिन् गणे नास्ति अथवा तस्मिन् सूत्रे न पठितः। तस्मात् माता मातरौ मातरं मातरौ इत्यादिना रूपाणि। मातृशब्दस्य अन्यः अपि विशेषः अस्ति। पितृशब्दापेक्षया मातृशब्दस्य विशेषः शसि मातृः। शस् प्रत्यये परे पितृशब्दस्य पितॄन् इति भवति। प्रथमयोः पूर्वसवर्णः इत्यनेन पूर्वसवर्णदीर्घे कृते तस्मात् ससोनः पुंसि इत्यनेन नत्वं भवति। मातृशब्दस्य तु पुंस्त्वाभावात् तस्मात् ससोनः पुंसि इत्युच्यते। अयं न पुल्लिङ्गशब्दः, तस्मात् मातृशब्दस्य नत्वं नास्ति इत्येव विशेषः। अन्यत् सर्वमपि पितृशब्दवत् भवति। द्यौः गोवत्। ओकारान्तः स्त्रीलिङ्गः द्यो शब्दः गोशब्दवत् इत्युच्यते। गोशब्दस्य कथं प्रक्रिया, को विशेषः? What would be the prakriya for Dio or sorry Go? गोतो नित हाँ गो शब्दात् परं सर्वनामस्थानं नित्वत् स्यात्। सत्यं। सो गो शब्दस्य मुख्यं कार्यं भवति निद्वद्भावः। सर्वनामस्थानस्य निद्वद्भावः भवति गोतो नित् इति। इदानीं तत्र किमुच्यते? गोतो नित् इति उच्यते। अर्थात् गोशब्दात् परं सम्बुद्धिवर्जं सर्वनामस्थानं निद्वत् स्यात्। तस्य कथं द्यो शब्दे प्रवृत्तिः? It says Javahu Govat, but there is a sutra which says specifically for Go Shabda. How can we apply that sutra here? सत्यं तत्रैव गोतोणित इति सूत्रे दीक्षितैः उच्यते ओतोणिदिति वाच्यं. True, Panini has said gotonit, but it should have actually been otonit, अर्थात ओकारान्तात् परं सम्बुद्धिवर्जं सर्वनामस्थानं निद्वत् स्यात्. Not सम्बुद्धिवर्जं, सर्वनामस्थानं निद्वत् स्यात्. सत्यं किल? So किं भवति? गोतोणित इति सर्वनामस्थाने परे निद्वद्भावः भवति. निद्वद्भावे सति तत्प्रयुक्ता वृद्धिः. अचोणिति इत्यनेन वृद्धौ द्यो स् इत्यस्ति. द्यौ स्
ऋत्विसर्गयोः द्यौः द्यौः द्यावौ द्यावः इति एकं कार्यम्. ओके, एनी अदर कार्य स्पेसिफिकली फॉर गो शब्द? औतो अंशसो सत्यम्. औतोंशसोः इत्यनेन किमुच्यते? आ ओतः अंशसोः. ओतः ओकारान्तेभ्यः, अंशसोः अचिपरतः किं भवति? आकारः एकादेशः भवति. पूर्वपरयोर् एकादेशः. द्यो अम् इत्यस्ति. ओकार अकारयोः स्थाने आकारे द्याम्, यथा गाम् गावौ गाः तथा द्याम् द्यावौ द्याः. अमीशसि च औतोंशसोः इति आकारः एकादेशो भवति. तावदेव. अन्यत् सर्वमपि अजादिप्रत्ययेषु परेषु अवादेशः. गवा इतिवत् द्यवा, द्योभ्यां द्योभिः, द्यवे द्योभ्यां द्योभ्यः इत्यादीनि. द्योशब्दः ओकारान्तस्त्रीलिङ्गः. द्योशब्दः गोवत्. गोशब्दः अपि अस्ति ओकारान्तस्त्रीलिङ्गः. वर्ड go itself is in both pullinga and strilinga. There is no difference in form. Both pullinga and strilinga forms are the same. राह पुंवत्. सत्यं. गोः इत्यत्र ngसिङसोः पूर्वरूपमपि अस्ति. ngसिङसोश्च इत्यनेन गो अस् इति स्थिते पूर्वरूपे गोस् ऋत्वं विसर्गः तदपि अस्ति. सत्यं. राह पुंवत्. रै शब्दः ऐकारान्तः स्त्रीलिङ्गः, पुल्लिङ्गः अपि अस्ति. रै शब्दः पुल्लिङ्गवत् इत्युच्यते. पुल्लिङ्गे किम् आसीत्? रै शब्दस्य किं कार्यम्? रायोहलि. सो रायोहलि इत्यनेन किं भवति? हलादौ प्रत्यये परतः रै शब्दस्य आत्वं भवति. ऐकारस्य स्थाने आकारादेशो भवति. तेन रा इति भवति. रै स् इति स्थिते आकारादेशे रा स् ऋत्वविसर्गयोः कृतयोः राः. अजादिषु विभक्तिषु आयादेशः. रै औ इति स्थिते एचोऽयवायावः इत्यनेन आयादेशे रायौ रायः. राह रायौ रायः. रायं रायौ रायः. राया राभ्याम्. पुनः हलादिषु विभक्तिषु रायोहलि इत्यनेन आत्वं. राभ्यां राभिः इत्यादिना रूपाणि. There is nothing else for rai. Only when it is followed by haladi vibhakti there is atva, which has been told. नौः ग्लौवत्. नौ शब्दः ग्लौ शब्दवत्. किमस्ति प्रक्रियायां? किमपि नास्ति वस्तुतः. हलादिषु विभक्तिषु औकारान्तमेव भवति. There is nothing special which has been told for glau shabda. When it is followed by ach ajadi vibhakti echoyavayavah ityanena avadeshah bhavati. Nauhu navau navaha. Navam navau navaha. Nava naubhyam naubhihi. Haladishu vibhaktishu kimapi nasti karyam. Ajadishu vibhaktishu echoyavayavah ityanena avadesho bhavati. Iti visheshah. इति अजंत स्त्रीलिंग प्रकरणम. There ends अजंत स्त्रीलिंग प्रकरणम. We saw अजंत पुल्लिंग प्रकरणम and then from akarantas to aukarantas all अजंत स्त्रीलिंgas. So the next prakarana which he starts is अजंत नपुंसकलिंग प्रकरणम. Any questions? नव प्रकरणानि समाप्तानि. आदौ संज्ञा परिभाषा, ततः पंचसन्धि प्रकरणम्, तदनन्तरम् अजन्तपुल्लिङ्गाः अजन्तस्त्रीलिङ्गाः. सिद्धान्तकौमुद्याः दशमं प्रकरणं भवति अजन्त नपुंसकलिङ्ग प्रकरणम्.
अदन्तनपुंसकलिङ्गप्रकरणे पुनः अकारान्तेभ्यः आरभ्यते अकारान्तः नपुंसकलिङ्गः ज्ञानशब्दः आदौ उदाहरणत्वेन स्वीक्रियते the standard for akaranta napumsakalingas is jnana shabdam jnana su iti sthite ato iti sutram paradvayam vidyate atah swamor napumsakat iti anuvartate angat ityadhi kriyate napumsakat अर्थात नपुंसकलिंगे स्वमोः सु नपुंसकात् परयोः सु इत्येतयोः इति आदेशो भवति अतः नाम अकारान्तात् नपुंसकलिंगात् ह्रस्वकारान्तात् नपुंसकलिंगात् परयोः स्वमोः सु इत्येतयोः इति आदेशो भवति अतोऽङ्गात् नाम अदन्तात् अङ्गात् क्लीबात् क्लीबं नपुंसकम् इति पर्याये both mean the same in नपुंसकलिंग स्वमोः नाम सु इत्येतयोः प्रत्यययोः इति आदेशो भवति replaced by so you have ज्ञान इत्यस्मात् सु प्रत्ययः क्रियते सु इत्यस्य स्थाने अतो इत्यनेन अमादेशः अमादेशे कृते अमिपूर्वः इत्यनेन पूर्वरूपं wherever you have immediately you have to apply अमिपूर्वः अमिपूर्वः इति पूर्वरूपे ज्ञानम् इति रूपं प्रथमैकवचने एङ् ह्रस्वात् इति हल्मात्रलोपः हे ज्ञान सम्बुद्धौ हे ज्ञान सु इत्यस्ति अत्रापि अमादेशो भवति अमादेशो does not specify असम्बुद्धि or सम्बुद्धि it is applies for all supratyayas so here also we apply it हे ज्ञान इति भवति अमिपूर्वः इत्यनेन पूर्वरूपे हे ज्ञानम् इदानीम् एङ् ह्रस्वात् सम्बुद्धेः remember एङ् ह्रस्वात् सम्बुद्धेः the सूत्रार्थ was एङन्तात् ह्रस्वान्तात् च अङ्गात् हल् लुप्यते सम्बुद्धेश्चेत् the problem here is you have he jnana when after you do amipurvaha which is the anga and which is the pratyaya you have to find out right amipurvaha ityanena purva rupam ekadeshatvena kritam idanim angam kim bhavati sambuddhihi kim bhavati iti prashnah okay idanim ekadeshah kritah sarvesham ekadeshanam idam bhavati antadivaccha योयम एकादेशः सः पूर्वस्य अन्तवद्भवति परस्य आदिवद्भवति इति सूत्रम् इदानीं पूर्वस्य अन्तवत् इत्युच्यते चेत् इफ यू कंसीडर द अकार द पूर्वरूप मीन्स अकार यू हैव वन अकार आफ्टर नकार नकारोत्तरः यः अकारः सः पूर्वस्य अन्तवत् इति अन्तवद्भावः यदि स्वीक्रियते तदा किं भवति ह्रस्वान्तम् अङ्गं भवति हे ज्ञान इति ह्रस्वान्तम् अङ्गमस्ति अग्रे केवलं मकारः अस्ति मु इत्येव अस्ति अयं मकारः न सम्बुद्धिः द मकार by itself is not सम्बुद्धिः right इति सम्बुद्धिः सु इति सम्बुद्धिः तस्य स्थाने यः आदेशः इति तस्य सम्बुद्धित्वम् अस्ति केवलस्य मकारस्य सम्बुद्धित्वं नास्ति so therefore if when in the sutra if you say ह्रस्वान्ताद् अङ्गात् सम्बुद्धेः लोपः if that is how the sutrartha were phrased if you are saying sambuddhi will get deleted which when it is preceded by a hrasvanta or engantanga then you have a hrasvantanga but you don't have a sambuddhi because kevala makara is not sambuddhi okay if you say we will take a paradivad bhava yoyam ekadeshah saha purvasya antavat parasya adivad bhavati ityukte kim bhavati akarah makarena saha gacchati so the akara the ekadesha which is akara would now go to makara which means you have which is sambuddhi true kintu purvatra kim asti he jnana iti nakarantam asti there is neither enganta nor hrasvanta so in either way you will not be able to do sambuddhi lopa if the meaning for eng hrasvat sambuddhehe would be said as engantat hrasvantat angat sambuddhehe lopah or sambuddhehe halah lopah if you phrase the sutrartha that way you will not be able to delete the makara here that is why the sutrartha was very carefully phrased there he said engantat hrasvantat angat hal lupyate that's all he says if there is a hal which is preceded by enganta or hrasvanta it will be deleted
as long as it belongs to sambuddhi. There's a difference. It is not sambuddhi by itself, but it does belong to sambuddhi. So therefore, atra kim kriyate? Purvantavadbhavah svikriyate. Purvantavadbhavena he jnana iti angam mu iti pratyayasya bhagah. Angam hrasvantam asti. ह्रस्वान्ताद् अंगात् नाम अकारान्ताद् ज्ञानरूपाद् अंगात् हल् लुप्यते मकारः लुप्यते संबुद्धेश्चेत् संबुद्धेः अवयवः मकारः लुप्यते तेन हे ज्ञान इति भवति अत एव अत्र उक्तम् एङ् ह्रस्वात् इति हल् मात्र लोपः संबुद्धिलोपः न हलः एव लोपः संबुद्ध्यवयवस्य हलः लोपः. So this point becomes clear only when you come to napumsakalingas, because everywhere else sambuddhi means there is only one hal, which is sakara. So whether you say sambuddhi lopaha or whether you say halaha lopaha, it makes no difference. You will not be able to appreciate that point in pullinga or strilinga. But when you come to napumsakalingas, you find that there is a difference. That is why the phrasing there matters. Okay? Yes, Ravichandran, you have a question? In the Balamanorama, he explains what you said, but he says, and then he said, Ubhayata Ashrayana na antadivatta iti nisheda. Yeah, so I think I asked the same thing before also. Here we have Ubhayata Ashrayana, but he says iti nishedat. The thing is, you cannot take both at the same time. What I did was I took them in turns, right? I said, if it is purvantavadbhava, then we have hrasvantanga, but we don't have sambuddhi. If it is paradivadbhava, we have sambuddhi, but we do not have a hrasvanta or enganta anga. His question is, why not take both together? Antadivacha says, this akara behaves both like the beginning of the para and the ending of the purva. Take both. That is, consider that it is part of the purva and say there is hrasvantanga. Also consider it is a part of the pratyaya and say that there is sambuddhi. Do both at the same time. Cannot be done. Ubhayata ashrayane na antadivadbhavaha. When you need both, you cannot use antadivadbhava. Antadivadbhava can be used only either one. You can either treat an ekadesha as the ending of the previous, or you can treat it as the beginning of the para, as the situation matters. But you cannot use both. You cannot say it is both the ending of the purva and the beginning of the para. You have to choose. So when you choose, the conditions won't be satisfied. So idanim lope he jnana iti rupam. Jnana au ityasti prathama dvivachane jnana ityasmat au pratyaya krite napumsakat cha iti sutram. Napumsakat cha jasa shi iti sutrat shi iti anuvartate. Aunga apaha iti sutrat aungaha iti anuvartate. Aungaha shi syat. Aung iti aukara vibhakteha samya. So the au will be replaced by shi napumsakat whenever it is preceded by napumsakalinga. For all napumsakalingas, this sutra has no other conditions. It just has to be napumsakalinga. Whatever the ending, whatever the, whether it is ajanta, halanta, anything, in all napumsakalingas, au is replaced by shi. Okay. Klivat parasya aungaha shi syat. Jnana au ityasti. Jnana shi. Shi ityatra shakarasya itsamya lopaha. I jnana I iti bhavati. Napumsakatcha ityanena shyadesha. Bhasamyayam ityachyate. Katham bhasamya? How does this particle get bhasamya? Because it is ajadi, and in the Napumsakalinga there is no sarvanamasthana. What is the sutra? Oh, Swadiya Sarvanamasthana, and oh, that is Yachibam. Yachibham. Iti bhasamya vidhayakam sutram. Yakaradishu ajadishu cha kapratyayavadhishu swadishu asarvanamasthāneshu parataha purvam bhasamyam syad. So basically when the pratyaya happens to be ajadi or yakaradi and it is not sarvanamasthana, then we will have bhasamya.
So why does this not have sarvanamasthana? Always been treating sut, that is su au just out, as sarvanamasthana. So why is this not sarvanamasthana? So to I think it's it has to be सर्वनामस्थान संज्ञाविधायकं सूत्रं सुट अनपुंसकस्य अनपुंसके अर्थात not in napumsakalinga, in pullinga and strilinga, sut, that is su au jas au, will get sarvanamasthana samya. So since this is napumsakalinga, sut will not get sarvanamasthana. So what is sarvanamasthana in napumsakalinga we will see later. But this is not sarvanamasthana because sudanapumsakasya says anapumsakasya sut ityasya sarvanamasthana samya asti. So since this is not sarvanamasthana samya, you have this is not sarvanamasthana. By yachibham we will have bhasamya. Jnana it is sthite bhasamya vidyate. Bhasamyayam satyam kim bhavati iti chet yasya iti cha इति सूत्रम् पदत्रयम् अस्ति यस्य इति च इति ढेलोपोकद्रवाः इत्यतः लोपः इति अनुवर्तते भस्य इत्यधिकारः अस्ति अर्थः यस्य नाम इकार इ अ इत्यनयोः सन्धौ इको एणचि इत्यनेन य इति भवति तेन यस्य इत्युक्ते इकारस्य अकारस्य च इत्यर्थः य here is a combination of e and ya, like you have u striyakhyo where we interpreted it as e u becomes u, similarly here e a becomes ya. So yasya nama ikarasya akarasya cha. So bhasya ityadhikarah bhasya ivarna uvarnayoho lopah syat ikare tadhite cha kare. When there is bhasamya, ikara and akara will be deleted and followed by either a tadhita pratyaya or by ikara. So now here you have iti akara lope prapte jnana I ityasti bhasamya asti avarnaha asti. This is not uvarnaha, sorry, there is a typo, this has to be avarnaha. Bhasya ivarna avarnayoho lopa. Okay. So avarnaha asti jnana ikaraha asti lopo bhavati akara lope prapte. औङ्श्यां प्रतिषेधो अच्यः इति वार्तिकम्. औङ्ः नाम औकारस्य श्यां शी आदेशे यः ईकारः तत्र प्रतिषेधः वक्तव्यः यस्येति च इति लोपो न भवति. So when in case of the she of aung, yasyeti cha will not apply. Since it does not apply, you have jnana I adgunaha ityanena gune krite jnane iti rupam. Jnanam jnane. Nantaram jnana jas ityasti. Jas pratyaya krite jasyasohu shihi. बहु सरलमस्ति जस् शसोः शिहि नपुंसकाच्च इति अनुवर्तते. सो नपुंसकात् जश्शसोः शिहि. So in नपुंसकलिंग जस् and शस् are always replaced by shi. क्लीबात् अनयोः शिहि स्यात् इति सूत्रार्थः. ज्ञान जस् इत्यस्ति इति स्थिते ज्ञान शि जश्शसो शिहि इत्यनेन शि इति आदेशः. शी इत्यत्र दशक्वतद्धिते इत्यनेन शकारस्य इत्संज्ञा तस्य लोपे ज्ञान इ इत्यस्ति. इदानीं शी सर्वनामस्थानं. This is actually the original सर्वनामस्थान संज्ञासूत्र. तद्वयं संज्ञासूत्रं. शी इत्येतत् उक्तसंज्ञं नाम सर्वनामस्थानसंज्ञं स्यात्. Actually, she is called सर्वनामस्थान संज्ञा. He says she सर्वनामस्थानं sut anapumsakasya. So generally he says she is sarvanamasthana. If it is not napumsakalinga, then sut will be called sarvanamasthana, which means in napumsakalinga she is called sarvanamasthana. She means jasyasohu shihi. Everywhere in napumsakalingas jas and shas will be replaced by she and it will have sarvanamasthana samya. Right? So idanim nana I ityasya ityatra tasya she ityasya sarvanamasthana samya asti.
सर्वनामस्थानसंज्ञायां सत्यां नपुंसकस्य झलचः इदितो नुम् धातोः इत्यतः नुम् इति अनुवर्तते उगिरचां सर्वनामस्थाने अधातोः इति सूत्रात् सर्वनामस्थाने इत्यपि अनुवर्तते झलन्तस्य अजन्तस्य च क्लीबस्य नुमागमः स्यात् सर्वनामस्थाने परे नुम् इति आगमः भवति क्लीबस्य नाम नपुंसकलिङ्गस्य अङ्गस्य यदा झलन्तः अथवा अजन्तः so when the anga is either झलन्त or अजन्त it is followed by sarvanamastana it gets numagama okay ज्ञान इ इत्यस्ति अजन्त शब्दः तस्य सर्वनामस्थाने परे नुमागमः मित्वात् अन्त्यादजः परः अन्त्यः च भवति अकार एव तस्मात् परः नुम् ज्ञानन् इ इति भवति इदानीं सर्वनामस्थाने च असम्बुद्धौ इत्यनेन उपधायाः दीर्घः so नान्तस्य उपधायाः दीर्घः स्यात् असम्बुद्धौ सर्वनामस्थाने परे so if it is nakaranta the upadha will get dirgha by the sutra so you have jnanani jnanam jnane jnanani पुनस्तद्वत् पुनः नाम द्वितीया विभक्तौ अपि तथैव ज्ञान इत्यस्ति the has to be replaced by again in supratyaya it's when we replace su with and you can see it so why replace with is because before ato you have a sutra which was swamor napumsakar which tells that in napumsakalinga the su and will be deleted that is why in all other antas if you go to ikara antas you have dadhi dadhini dadhini dadhi dadhini dadhini you don't hear the su or madhu madhuni madhuni madhu madhuni madhuni you don't hear the su or everywhere su and will be deleted by swamor napumsakat ato says don't delete them replace it by another so if you do not apply ato for even for then it would be deleted by swamor napumsakat that is why even if there is originally we replace it with another okay so ditiya ekavachane amaha amadeshah itself is replaced by amipurvah ityanena purva rupe jnanam dvivachane ज्ञान औ अस्ति औङः नपुंसकाच्च इत्यनेन शी आदेशः गुणे ज्ञाने बहुवचने शसः शी आदेशः so the previous one is she दीर्घ this is a rasva she there is नपुंसकस्य छलचः इति नुमागमः सर्वनामस्थाने च सम्बुद्धौ इति उपधादीर्घः ज्ञानानि ज्ञानं ज्ञाने ज्ञानानि ज्ञानं ज्ञाने ज्ञानानि Shesham Ramavate. From Titiya Vibhakti, it is like an Akaranta Pullinga. So whatever the sutras which applied there, Tangasika Saminatsyaha, Supicha, Niryaha, Bahuvachanasya Chalyet, Atobhisais, whatever. If you go back to Rama Shabda, I'm not recapping that here, hopefully you will remember that. So all forms will be like that. Evam Dhana Vana Phaladayaha. So Akaranta Napumsakalingas mostly will follow this template where you have Swamoho Amadeshaha. Su and will be replaced by and then you have Amipurvaha. Aungaha Shi Napumsakacha ityanena Shi Adeshaha Adgunaha ityanena Gune Jnane Jashasohu Shihi Shi Adeshaha Numagamaha Upadhadirghaha Jnanani. So that is all will happen for Napumsakalinga. Everything else is like Rama Shabda. Okay. Any questions? Okay. Actually, I prepared for more, but I need to go early today. So we'll stop here. Next we will continue with Napumsakalingas. There is no class next Monday. Okay, I will be traveling, so I would not be able to hold a class. So we'll have a class on next Tuesday. Agrima Mangalavasare Kakshya Bhavati. Ajanta Napumsakalingaah Anuvartyante.
येनाक्षरसमां नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तीः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते The organizer has